Diperhatikan pantangan bagi mereka yang sudah keluar darah untuk mempersedikit bicara, terlebih teriak-teriak. Dan obatnya ajib. Obatnya di sini pakai apa? Pakai telur kuning. Ya. Telur kuning, terutama apa? Telur kuning ayam kampung. Cari ayam yang telurnya memang ayam itu apa? Ada betina dan bejantannya. Bukan ayam petelur yang pakai dari makanan, tapi apa? Ayam yang bertelur yang ada bejantannya. Ini yang diharapkan. Dan kuning telur ini juga bisa untuk selain menghentikan perdarahan, ya juga bisa untuk kasus orang yang sudah mengalami apa? TBC. Juga bisa subhanallah untuk kasus seperti ini bisa dilakukan dengan cara minum buzur baklah. Buzur baklah yaitu apa? Bawang merah. Bawang merah kalau kita kupas terus di dalamnya tuh ada seperti bonggolnya, kecil. Hampir seperti biji. Itu yang dikonsumsi. Ya, itu dikonsumsi ya, baik batuk darah karena TBC ya, konsumsi ini dalemannya bawang merah. Ya, dalemannya bawang merah. Nah,